Tambe J Ralph, ki ta kico mi herman? Con cosa? Nos stay, nos stay mi bro, con ta cubo, con ta bayendo? Hopi bon mes, contento guy, contento, contento pa bo mes. Ultimo biaha cu nos tin bo den studio nos no a bay live den un entrevista, so pa trece pa di bom exclusivo. Nos a toca nan incognito, incluyendo e tema aki. Ki nan pa scucha prome? Exactly. Segun mi ta cuatro siman pasa, cuatro cinco siman pasa. That's quite a while. Quite a while. Ay, dushi, ay, dushi, opa. Shakira, contame un poco di e tema aki, Shakira. Nos tur conoce Shakira. E ta un bailarina tremendo. Eh, e tema aki, ki mi por conta bo di e tema aki? E tema aki ta un tema super leuk y super fun pa traha. E ta ta un di e collabnan pa mi upcoming album yama Marie, ku ta ta hopi, hopi fun pa produce, pa write tambe. Y ya, basically Shakira ta e persona den e den den e contexto di e cantica e muher cu ta trece ambiente den e fiesta. Gotcha. Cu ta trece bida. Dus p'esey ta bisa den e coro Baby Night and Day, I love it when you come my way. Okay, So, okay, okay. E ta E e persona ku ta trese alegre ora yega den e fiesta. Master. Dus, Master. esei ta Shakira. Master. Esei ta Shakira, básicamente. Completo. Básicamente. Básicamente. Maar tende paso buscando Shakira ainda, o sea ainda? Nos no hay ainda, nos no hay Still ainda. searching. Pero mensen, si boso conoce Shakira, boso tin ku tag, tag e tu camino. Tag e show paso ainda J. Ralph ku Freddy ta buscando Shakira. No tem cantiga, pero no buscando esa. Nowhere to be found. Despues di cantica el a disappear. Tremendo produccion mes, J. Ralph, no ta combina atrobe, lo cual ta conocimento musical uh, tambe, nos papia sa ki varios bia tambe, um, di, di bo prome produccionnan pa lo cual ba saca awe, lo cual nos nos dilante Shakira, bo ta wak tambe evolucion musical uh, den diferente generonan tambe pa cu bo persona, J. Ralph. Masha danki, masha danki, masha danki. Yes, man, yes. By the way, e tin tambe Joanna, e no a sali oficial ainda, pero nos tin aki, no? Nos tin Joanna hunto cu nos, anto um, ta temanan uh, cu mi ta benieuwd pa sa cuanto nomber di mucha muhe mas bo tin op bo album nobo. Jesus. Ay, no, Brian. Ay, no. Con tira mi boy, bro. Eh, eh. Hey, hey. Pe album ki mi ta aiming pa hopefully ocho cantica, pero Parce tin mas tracks ku parce tin mas. Dus ami no conoce nan. Dus ja, on the record. Mi no conoce ni un di e mucha muhernan aki, just on the record. Ay, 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 ay. Ke me, bo ta buscando Shakira? Bo no conoce Joanna ainda? No. Ke me, definitivamente ku no. No, tremendo concepto mes ku bo ta biniendo kuné. Eh, bo, bo album tambe te yama kon? Marie. Marie. Ke men Maria. Maria. Ese, ese bo conoce, nada ainda. Tampoco. Hey, tremendo, tremendo concepto mes. Diferente nombernan den, den caso kinan. Si, es algo mi ta goza hopi, pasobra e ritmo ku ta sobresalí den Joanna, Shakira tambe ta locual ta Afrobeat. Yes. Esaki tambe ta bai ta un trend ku ta sigui? Sí, esaki ta bai ta un trend ku m'a feel hopi comfortable i m'a feel hopi comfortable as a musician tambe mane den fusion di trese diferente ritmo i Mane un ehempel, mane den Joanna, ku boso tin exclusive pa play ki bandanan, dus e tin tres ritmo den dje, dus ku ta e tin e afro, e tin e dancehall i e tin e R&B aesthetic. Tur mix den uno ku ta hopi genresnan ku ami gusta i mi gusta toke tambe. I si bo wak den Shakira e tin afro, afro dancehall mix ku kompa i un tiki jazzy vibe den e bridge section dus ku ta lokual mi gusta implement i lokual mi ta looking for pa improve pa e upcoming years nan to come. Mi ta e hopi great pasobra ku bo no ta stick na un solo genero of un solo genero full e kantika. Bo ta purba di meskla lokual ta influensia karibense riba lokual ta kada un di bo temanan. Mi ta disi hopi great mes. Danki. It's super nice, super nice mes lokual bo ta bezig kuné. Bo tin un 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 release date pa e album akinan? Ta bai sali aña akinan mes of? E ta bai sali e aña akinan. Te ainda nos ta aiming pa summer. Dus vakantie, nos a launch e official official album. Ah, mi no tin e dia ainda. Dus Pendiente. production ta on the works, pero Pa vakantie definitely ta something to expect. E e, tremendo mes Gerald. Danki pa join nos awe tardi. Hopi éxito ku bo tema di mas nobo. Mane ku bo a bisa nos den entrevista, ora sa ta ku Ili tambe ta un tras di otro kos ta bai aki. Si. Básicamente. A aña aki ta un tras di otro. Un tras di otro. Dus mi ta kere aña aki mi mi aim tambe ta pa boso por skucha un tiki mas di mi, di mi persona, di ken mi ta i tambe si bo ta vibe ku e songs bo por kuminsá share e around. Dus esei ta e goal ku nos semper ta work p'e i e aña aki nos ta bai un tiki mas duro ku Dios su poder, ku mas forsa, ku mas energia i ya, i Dios ta lead the way. Dus Of course man. Definitely. Ey, all the best cu bo tremendo produccion seguramente. Cualkier cos nos ta keda pendiente pa locual di siguientenan tambe. Akinan ta bo cas, manera semper, literalmente. Manera cu tin cos nobo, akinan bo ta scucha J. Ralph Music su cancionnan prome. Danki, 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 danki. Prome cu mi bay tambe mi kier a bisa cada persona cu a scucha e cancion aki, nos ta still buscando Shakira. Nos ta still buscando. Nos, no, eh, no, Shakira ta tey ora nos tey cantica, pero despues mi no wak con el a bay. El a con disappear. Dus nos ta buscando Shakira. Dus si bo conoce un Shakira, tag e den e postnan. Tag e, nan ta buscando Shakira, shownan. Tag nan den locual ta YouTube video riba, riba, ey, bo ta tur caminda by the way. Nan ta tur caminda, nan ta riba Spotify, nan ta riba YouTube. Manera cu bo haya Shakira, nan ta buscando. J-Ralph Music of Freddy Rasta, tur dos ta buscando Shakira. Djis tag nan. Tag e. That's it. Tag nan. Danki mi ruman, danki pa join us awe tarde, ke? Ey, shownan si. Bonjour, tu Anto mane bisa nos single los un otro mas di mucha homber kinan cu ta.